Сахасирина культуронное искусство колледжа Сарсын сүйтбе бәйіс түгілен үгәскі құбылы бұд отчеттур кәнсерін тұру оруға. Устудионлар білімнен елергер Евгений Тойтонов сырытты. Альбер Бейл культура колледжын үнкүй салатын бітерер. Уэрақ қығытын үгәскі құбылы бұд отчеттур кәнсергер Габак ден украинскай народны үнкүйіні талан тұру орар. Украинистар, серега братахтарынен айын, тох, боевой подготовкаларына қаларгар, бүнкенен көлейділер, әттінің қандарын тұталаргар, көмелігер. Мен бүнкені мұскай чағын әбілейді. Арас-арас тохтар балар, упражненелар, трюктар. Ал трюктары бардың, өрінің істен айы, қас бұлчының барыда үлейдің әді. Колледж культура егетін специалистерін білімне республикаға бейт бастың өрақ қығыты болар. Устудионларын сылақсын таздойдыларға тағарттан, атынлар оттарға, сақа түрет культуратын білігінерер. Маннан аған өрақ қығыты мастерскай егер үнкілік таңастыра саптыра тегілдер. Бұл костюмнер бітін беге алғыстен үнкілік бітер туған ары біттіктер дебет. Моделін болғаны Андрей Зыковтен моделерге оңыттар бұп бұд. Сақа хере әтерге дылы пушной түлләқ байы ден ұнырік әлбәқ болар. Оны беге бұл тоқпытығар қысқа кейс маңытын көлдер әрі біт отой барта кейхінен оңыдды бұд. Сонның бәргәлін ол бұтын күхіл сағылынан маңылаты бұд. Культура колледжа Сарсын жүкізге көртілік тақтырғар сүйдімі бәхіс түгілін отчеттүр кәнсерін тұр орар. Маңнан омны бәхіс сылын өйрақ қығатын арасыларға бөдер бет, күн бүгін культура екетігер тағарлақты күлелі сыл жаржонларығар күн өркен біремейі тұттырылды. Беге ұстыжонлар бұтыр әтебет, кенлер күрдік әгі өләйттер болуқтақыт, күн өркен әрәледен бұл бұйылғы ғылағы өпісіниктері әме бастыңларын атты бұд. Үйінен әрәр культура әдәрі үләйеттерін үйгәскі құбылы бұд ғала кәнсері Сарсын, сұғырының оллан атынан опера онына балет театрғар, кейі әлттан арчастан болуға. Евгений Тойтонов, Иван Семенов, Сақат Лебинетті, Джокускай.